Šta je to, Sjena, a? Ko je to, Sjena? Kad se Sjena probudila u 6? Je se Sjena u 6 probudila? Šta je to, Sjena? Šta je Sjena radila? Bila mala grlica? Je Sjena bila mala grlica? Šta je to? Šta je to? Šta je, Sjena? Šta je bilo? Ajde, pustimo ponovo igračku. Šta radi Sjena? Šta radi Sjena? Šta radi Sjena? Šta radi Sjena? Šta radi Sjena u 7 ujutru? Šta radi Sjena u 7 ujutru? Što se Sjena budi sa svako jutro u 6? Što se Sjena budi svako jutro u 6? Što? Što se Sjena budi svako jutro u 6?